Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan lagi pengajian kitab Syarah Hikam karya Syekh Ibnu Athaillah yang disyarahi oleh Al-Imam Musyarqawi. Al-Hikmatu Tsaniyatu, sekarang aforisme yang kedua, hikmah yang kedua. Al-Hikmatu Ats-Tsaniyatu utawi hikmah atau wisdom aforisme kang kaping 2. Iradatuka at-tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwati al-khafiyati wa iradatuka al-asbaba ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajridi inhitatun anil himmati al-aliyati. Iradatuka at-tajrida utawi keinginane andika murid, at-tajrida ing selalu ibadah, ing selalu fokus kepada Allah, atau ing tajrid ma'a iqamatillahi iyaka semertane jumenange Allah iyaka ing andika fil asbab ing dalam usaha sebab minah syahwati al khafiyati iku saking syahwat kang samar. Syekh Ibnu Athaillah berkata, iradatuka atajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwati al khafiyah. Keinginanmu untuk tajrid, untuk selalu ibadah kepada Allah, padahal Allah telah menempatkanmu fil asbab, di makam asbab, yaitu makam usaha, makam pekerjaan. Engkau ingin fokus ibadah, padahal Allah telah menempatkanmu kepada makam asbab buat mencari materi, tapi engkau ingin pindah untuk tajrid. Itu merupakan minasyahwati al-khafiyati. Itu merupakan syahwat yang sangat lembut, yang tidak kelihatan. Itu hanya keinginan yang enggak kelihatan. Wa iradatuka al-asbaba ma'a iqamatillahi iyyaka fi tajrid inhitatun anil himmati al-aliyati. Wa iradatuka lan utawi kehendake andika al-asbaba ing asbab, keinginanmu untuk asbab, untuk usaha, ingin kerja, ingin mencari uang, ingin dagang, ma'a iqamatillahi iyaka semertane jubenange Allah iyaka ing andika fit tajrid ing dalam tajrid. Inhitatun iku merupakan penurunan atau pengdonan anil himmati al aliyah saking semangat kang tinggi. Yang kedua adalah keinginanmu untuk asbab, keinginanmu untuk asbab, untuk kerja, untuk usaha, untuk dagang, padahal Allah Subhanahu wa ta'ala telah menempatkanmu ke makam tajrid, makam ibadah. Engkau rubah makam ibadah untuk makam agar engkau bekerja. Itu merupakan salah satu penurunan dari cita-cita yang luhur. Oke. Kita baca penafsirannya. Qala Asy-Syarqawi yarhamuhullah, berkata Al-Imam Musyarqawi, semoga Allah merahmati kepadanya. Iradatuka atajrida utawi iradahe andika atajrida ing tajrid. Keinginanmu untuk tajrid, ingin selalu fokus beribadah kepada Allah. Ai mailu nafsika, tegese cenderung nafsune andika, ayyuhal muridu as-sadiqu, wahai murid kang jujur kang bener, ila tajrid maring tajrid, anil asbabi adh-dhahiriyati, saking sakehe sebab-sebab kang zahir. Ae tegese khurujika, keluare andika, anha saking asbab, wa adamu mu'anatiha lan ora anane susah payahe ning asbab, ma'a iqamatillahi, padahal sertane ngejemenengakane Allah iyyaka ing andika fil asbabi ing dalam asbab. Al-Imam Musyarqawi menafsirkan ay mailu nafsika ayyuhal murid as-sadiqu ila tajrid, cenderungnya nafsumu wahai murid yang jujur
yang benar, padahal Allah Subhanahu wa taala telah menempatkanmu ke makam asbab, ke makam yang suruh engkau di mana engkau mencari uang di situ. Usaha di makam asbab. Ingat, engkau punya anak, engkau punya istri, engkau punya keluarga, yang mana keluarga itu, kata musannifnya, kata Imam Syarqawi, wajib engkau berikan makan. Kalau misalnya kamu pindah ke makam tajrid hanya untuk ibadah saja, ay khurujika anha wa adami mu'anatiha, keluar kamu dari makam asbab, nanti istri-istrimu, anak-anakmu, saudara-saudaramu, keluarga-keluarga kamu nanti lapar, padahal Allah telah menempatkan kamu ke makam asbab. Wa alamatu dzalika ayuhayyi ahalaka, lan utawi indikasi mengkonon pindahnya engkau ingin ke makam tajrid, ingin ke makam selalu jungkung kepada Allah, padahal Allah telah memberikan kamu ke makam asbab. Iku yento ayuhayya, iku yenta menyiapkan sapa Allah ha ing asbab laka kedua andika. Allah telah memberikanmu tempat yang enak, tempat yang nyaman. Sama aja berjuang di jalan Allah adalah engkau selalu di asbab. Itu telah jihad. Berjuang di jalan Allah, mencari nafkah, mencari uang, itu sudah jihad. Wa anta jidda as-salamata fi dinika inda mu'anatiha, dan ingin tanemoni andika ing keselamatan fi dinika ing dalam agamane andika, ingda mu'anatiha ing sandinge susah payane asbab. Bisa jadi makam asbab itu engkau bisa selamat dalam agamamu tanpa susah payah engkau mencari ke makam tajrid. Ketika engkau ke makam asbab itu bisa menyelamatkan agamamu. Kebalikannya, bisa saja engkau ke makam tajrid tapi engkau nggak selamat. Nah, Allah telah menginstalisasi, telah memprogram dirimu itu ke makam asbab. Kalau jadi usaha, lanjutkan menjadi usaha. Kalau nyari uang, ya nyari uang aja, fokus. Itu pun salah satu ibadah. Jangan tiba-tiba kamu sudah di makam asbab, sudah didesain oleh Allah ke makam asbab, tapi tiba-tiba semua kamu tinggalkan, pindah ke makam tajrid. Bisa saja nanti ketika kamu ke makam tajrid, engkau nggak selamat. Wayang koti ubiha ta'muka amma bi aidin nasi wala yushgiluka amma anta fihi min wadhaifil ibadah al-zahirati wal ahwali al-batinati. Lan wayang koti'u lan nerima terputus biha kelawan makam asbab tok muka opo tomane andika amma saking barang bi aidin nasi kelawan hadapan manusia wala yastagilu kalan ora nyibukaken opo barang ka ing andika amma angta fihi saking barang kang utawi andika iku ing dalam barang min wadhaifil ibadati saking tugas-tugas ibadah al-zahirati kang dohir wal ahwali al-batinati lan sakehe tingkah-tingkah kang batin. Minasyahwati iku saking syahwat ay min syahwatin nufus tegese saking sake syahwate nafsu allati tad'u ilaiha kang ngajak iya syahwat ilaiha maring nafsu al khafiyati kang samar. Wa kana syahwatan li adami wukufika ala muradi sayyidika wa muwafaqatika murada nafsika wa khifatan li anna zahira dzalika anna muradaka bitajrid al inqita'u illa Allah ta'ala wa taqarrubu ilaihi wa batinuhu anna muradaka asyuhratu bil wilayati litaqsidika annasa bil itiqadi wa taqarrubi ilaika fataqatti'u amma anta bisiddadihi faqad qala al arifuna iqbalun nasi alal muridi qabla kama lahu sumun qatilun. Tadi mana? Wayang kotiu lan terputus biha kelawan asbab ta'muka opo tamae andika saking barang kang ing dalam hadapane manusia wala yashgilu kalan ora nyibukaken opo barang ka ing andika amma angta fihi
saking barang kang utawi andika fihi iku ing dalam barang an wadhaifil ibadah al-zahirati saking mengatur mendesainasi saking ibadah-ibadah al-zahirati kang zahir wal ahwali al-batinati lan saking tingkah kang batin minasyahwati iku saking syahwat ay minasyahwatin nufusi tegese saking syahwate jiwa allati tad'u kang ngajak iya syahwat laha kedua nufus al khafiyati kang samar. Bisa saja perpindahan kamu dari makom asbab menuju ke makom tajrid, engkau ingin tajrid, engkau ingin ibadah, itu bisa saja menyibukkan kamu. Atau nanti ibadah-ibadah yang zahir, yang ahwalul batin ini, ibadah zahir dan ibadah batin itu hanya merupakan dari syahwat, dari keinginan saja. Nanti kesananya engkau nggak bakal fokus. Wakanat lan ana asyahwatan iku syahwat. Wakanat lan ana apa nufus syahwatan iku syahwat. Ya adami wukufika. Karena ora anane mau kerjane andika ala muradi sayyidika ing atase kehendake Tuhane andika. Wa muwafaqatika lan nyocokene andika muradan nafsika ing kehendak dirine andika. Nah tuh bisa saja ketika engkau pindah ke makam tajrid, makam asbab kamu tinggali itu merupakan syahwat. Karena tidak mau kerjanya dirimu untuk Tuhanmu. Dan engkau hanya menyesuaikan hanya kepada kehendak nafsumu. Wa khafiyatan li anna dhahira. Dzalika anna muradaka bitajrid al-inqita'u ilallah. Wa khafiyatan lan samar karena setuhune mengkonon zahire mengkonon tajrid iku setuhune kehendake andika bitajarrudi kelawan tajrid al-inqita'u ilallah iku terputus maring Allah Ta'ala. Bisa saja ketika kamu ke makom tajrid itu bisa memutuskan kamu ke Allah Ta'ala, padahal Allah telah menempatkan kamu ke makam asbab. Wa taqarrubu ilaihi dan jauh maraki ilaihi maring Allah Ta'ala. Wa batinuhu anna muradaka asyahwata bil wilayati litaqsidika annasa bil i'tiqadi wa taqarrubi ilaika. Wa batinuhu hale utai batine si uwong si murid anna muradaka iku setuhune kehendake andika asyahwata ing syahwat bil wilayati kelawan kewalian litak kedua tujuane andika annasa ing manusia bil i'tiqadi kelawan i'tiqad wa taqarrubilan parak ilaika maring andika. Takutnya tujuanmu itu hanya syahwat saja ketika kamu pindah ke makam tajrid. Nantinya takut manusia pada menghadap ke kamu minta air ya kan, minta obat, minta doa, didatangi manusia, takutnya itu hanya syahwat saja seperti itu. Fatang qatiu amma anta bisodidihi, maka terputus andika saking barang kang utawi andika bisodidihi iku kelawan tujuane murid. Faqad qalal arifuna, maka berkata setemene berkata sapa wong arif kabeh iqbalun nasi alal murid qabla kamalihi sumun qatilun. Utai menghadapi manusia ing atase murid ing dalam sebudurunge sempurnane murid sumun qatilun iku racun kang mematikan. Jadi takutnya ketika kamu tadi sudah ke asbab, diletakkan oleh Allah di makam asbab, tiba-tiba kita pindah ingin ke tajrid, ingin beribadah kepada Allah agar semua manusia datang kepada kamu. Itu merupakan sumun qatilun, padahal ilmumu belum sempurna. Itu merupakan racun yang sangat mematikan. Warubama ing qata'at bidzalika an wadhaifika wa auradika wasirta tatali'u lima bi aidin nasi. Dan terkadang terputus ing qata' nutus akan andika bidzalika kelawan mengkonon ikbalin nasi an wadhaifika saking aturan-aturane andika wa auradika lan saking sakehe wirid-wiride andika wasirta lan dadi sapa andika tatali'u ikuning ali sapa andika lima bi aidin nasi kedua barang kang ing dalam hadapane manusia. Nah itu yang pertama. Jadi simpulannya yang pertama itu keinginanmu untuk tajrid, padahal Allah meletakkanmu di makam asbab, di makam ingin usaha, di makam ingin kerja. Jika kamu ingin pindah ibadah saja, nah itu merupakan syahwat.
hanya syahwat, hanya nafsu. Atau sebaliknya, wa iradatuka al asbab, lan utawi kehendake andika al asbaba ing asbab. Engkau menginginkan asbab, engkau ingin kerja, cari uang, cari nafkah. Ayatasabbuba wal iktisaba, tegese sebab dan usaha ma'a iqamatillahi semertane jumenenge Allah. Iyaka ing andika fit tajridi ing dalam tajrid. Atau yang kedua, padahal keinginanmu menggebu-gebu untuk usaha. Padahal Allah telah menempatkan kamu di makam ibadah. Kami itu udah suruh ibadah, nanti uang juga datang sendiri gitu. Tapi kamu ingin kerja. Bi an yasurrak laka al-quwwata. Hanya bi an yasurra laka al-qutu min haitsu la tahtasibu. Kelawan yenta mudah laka kedua andika al-qutu opo makanan pokok min haitsu la tahtasibu saking sekirane ora usaha sopo andika. Kalau ini kebalikannya, Allah semuanya mempermudah, makanan ada, uang ada, bahkan di sini min haitsu la tahtasib ya. Rezeki itu datang nggak disangka-sangka, ada aja. Tapi kamu ingin ke makam asbab, malah mau kerja, padahal Allah sudah menempatkan di tempat itu loh, tempat tajrid tadi, apa aja ada gitu. Waja'ala nafsuka, dan menjadikan siapa Allah nafsaka ing dirine andika mutmainnatan ing tenang ing data'adzurihi ing sandinge uzure si wong ya. Ing data'adzurihi ing sandinge uzure si wong, si murid. Muta'alliqatan hale gumantung bimaulaha kelawan pangerane bimaulaha kelawan pangerane iqamah. Wadum talan mayang sapa andika, atau bimaulaha kelawan pangerane nafas. Wadum talan mayang andika anil istigholi saking sibuk biwadhaifil ibadah kelawan tugas-tugas ibadah. Inhitatun iku hanya menurunkan derajat anil himmati al aliyah saking himmah kang luhur. Iradatika karena kehendake andika arruju'a ing kembali ilal khalqi maring makhluk. Bada ta'alluqi bil haqqi ing dalam suise gumantung bil haqqi kelawan Allah. Ini kebalikannya, ketika Anda sudah ditempatkan di makam ibadah untuk selalu ibadah, rezeki ya ada datang, tapi kamu ingin pindah ke asbab, itu merupakan cita-cita yang sangat turun sekali, rendah. Padahal tujuan kamu itu kan kembali kena ke makhluk tujuannya. Kalau seumpamanya kita sudah di makam tajrid tapi ke makam asbab, itu kan tujuannya makhluk turun. Padahal tadi itu Allah telah menempatkan kamu di makam yang paling tinggi. Kenapa ke makhluk gitu? Walalam yakun illa mukhalatata abna'i dunya fi mahum fihi lakana kafiyan fidanatil himmah. Namun tak ora ana sapa murid illa kecuali mukhalatata abna'i dunya, kecuali iku mencampur adukan bangunan-bangunan dunia fi mahum ing dalam barang kang ing dalam kabian fihi ing dalam barang lakana mangka yati ana apa barang kafian iku mencukupi fi dunatil himmati ing dalam rendahe semangatmu. Tadi tujuannya sudah ditajrid, sudah di makam tinggi, sudah di makam Tuhan, dari makam Allah, tiba-tiba ingin kerja, ingin usaha, maka tujuannya rendah, pendek, kecil, karena tadi sudah ke hak, malah terjun ke khalq. Kalau wajibu mangka wajib ala salik terhadap orang yang menempuh ayam kusa iku yentah manggon sapa si salik fima aqamahu alhaqu fihi ing dalam barang kang sampun meletakkan hu ing barang alhaqu sapa Allah fihi ing dalam barang. Wa yardolan ridho sapa Allah bihi kelan barang hatta yatawalla Allahu ikhrajahu, sehingga nolongi sapa Allah ikhrajahu ing mengeluarkannya barang minhu saking barang. Wala yakhruju binafsihi lan orang mengeluarkan sapa Allah binafsihi kelawan dirine si wong, atau lan ora wala yakhruja ya, kematuf ke yatawalla. Wala yakhruja lan ora metu sapa si wong binafsihi kelawan dirine si wong, wa iradatihi lan kehendak si wong, wa taswili syaitani lan bisikan setan. Faya kau fi baril qati'ati mangka tumibe sapa si wong ing dalam lautan putus asa. Jangan sampai seorang salik yang tadinya sudah di makom asbab tiba-tiba pindah ke makom tajrid, yang tadinya sudah ke makom tajrid didesain oleh Allah pindah ke makom asbab.
Maka wajib bagi seorang salik yang menuju Allah untuk selalu istiqamah sesuai dengan apa yang ia kerjakan dan yang mana Allah telah menempatkannya, dan selalu ridho segala sesuatu yang telah ditentukan Allah, dan Allah bakal menolongi seseorang tersebut ketika dia tempatnya ibadah, maka Allah akan melempangkan di ibadah, di tajrid. Ketika Allah ke makam asbab, maka Allah akan selalu menuntun ke makam asbab. Satu kuncinya yamsuk, yaitu menempati jejak istiqomah dan tekun. Jangan sampai engkau keluar dengan dirimu dan di sana nanti ada bisikan-bisikan setan. Ingin tajrid padahal Allah telah menempatkan ke asbab. Ingin asbab padahal Allah ingin tajrid. Nanti ada di tengah-tengah malah masuk taswilah setan, bisikan setan, dan engkau akan terjatuh di lautan yang putus, di lautan putus asa. Wal iyadzubillahi ta'ala, lan utawi berlindung iku kelan Allah Ta'ala. Insya Allah nanti dilanjutkan lagi hikmah aforisme yang ketiga. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.